بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء. ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. وقال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عرف نفسه فقد عرف ربه. Inshallah, nou pou retrase kom enn rapel sa lavwa ki nou finn angaz nou Suluk, cheminement vers Allah, le cheminement pour l'amour d'Allah, pour le plaisir d'Allah, Inch'Allah. Donc, Tazkiya, ki signifi pirification, enn verse ki nou fek tande, من Pardon, قد أفلح من تزكى، قد أفلح من زكاها. Certainement, ont réussi, ont fait succès ceux qui se sont purifiés. La purification, la tazkiya, enn personn li pa kapav fer li, li tousel. Fer so prop tazkiya, sa prop reformasion, nesesit enn muzakki, enn spesialis dan pirifikasion, purification du cœur, purification de la conscience, purification de l'intention. purification de la pensée. Il faut enn spesialis ladan, kelkenn ki fini fer so tazkiya avek enn mouzakki. E so mouzakki la, li ti neseser osi pou li trouv enn mouzakki pou fer so tazkiya, ainsi de suite. Se enn lasenn, lasenn inisiatik ki remont ziska Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki remont ziska profet alayhimus salam. Kom pou lepok Hazrat Ibrahim alayhi salam, Allah pe dir dan Koran ki li ti pe fer, pe ansegn le liv, fer zot tazkiya, e kan fini ansegn zot la tazkiya, fini form zot a la tazkiya, a la pirifikasyon. Kan zot pirifikasyon pe fer, apartir de la, ansegn zot le liv e lasazes. Le liv, nou pou donn enn definision. Lasazes, nou pou explike, inshallah. Me touzour est-il ki pou fer nou tazkiya, nou bizin enn mouzakki, enn gid spiritiel. Un guide spirituel, un vrai guide spirituel, c'est une personne ki finn être accompli dans la voie spirituelle. Celui ki finn realiz son imanite, insaniyat. Inshallah, sa osi nou pou explike se kwa enn insan kamil, enn sheikh kamil. Pou sak epok, ti ena bann reformater spiritiel, bann mouzakki. Sa se term koranik. Setadir, tazkiya est fait par enn mouzakki. Mouzakki, le plus grand mouzakki, c'était Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ensuite, les héritiers. Les héritiers, Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Ali, et cetera, les sahaba, tabi'in, tabi tabi'in, et cetera. Dan insan, Allah li finn etablir bann predispozision. Li finn et fe selon enn plan bien presi. E pou ki zot pran konsians de sa konstitision imenn la, Allah li finn, kan li finn kre tou bann zam, tou bann roh, Allah inn interoz zot, afin ki sak insan li kone le sens de son existence, afin ki li kone le sens de son existence. Li pran konesans de son existence, e mintnan, kan Allah inn interoz li, li aprann le sens, li konn le sens de son existence, kifer li existe. E Allah inn poz li kel kestion? Inn poz li set kestion la. Alastu bi rabbikum? Ne suis-je pas votre Seigneur? Kouma Allah finn konstitie zot, tou bann insan, ena selon enn plan bien presi, e zot bizin reazir dapre zot konstitision. Me dan sa linstan de l'alastu bi rabbikum, Tou insan, tou lerouh, pa finn fer okenn pese, zot pir, zot imakile, san pese, natirel. E dan set eta primordial, premie, ki sakenn de nou, nou finn reponn a sa lapel la, an kelke sort, e a set kestion nou finn reponn. E bann mufassirin, zot dir ki Allah, kan li adrese avek nou dan lemond dezam, li finn adrese avek nou, finn kominike avek nou, bidouni huruf, san let. E pou fer parol, bizin let. Enn kominikasion. Allah inn adres li avek nou. Nou pa ti ena sa zorey la fizik, ni sa lizie la fizik, ni sa lalang la pou reponn. Sa bann fizik la, nou pa ti ena okenn fizik la. Nou ti, nou leta primordial avek nou natir eternel, nou konstitision eternel. E dan sa konstitision eternel, insan so et, insan so zat, kouma li konstitie, ki kiksoz, konbien fakilte li ena, li ena lavi, li existe, li ena lavi, li ena laparol, li ena lwi pou ekoute, li ena lavi pou regarde, pou trouve. Li ena lintelizans, lamemwar, ena lavi, laparol, lwi, lavi, lavolonte, lasians, lakonesans. Tou sa li ena. Li ena so leqalb, leker, li ena rouh, li ena aqal, li ena nafs, tou sa so, li form son et. Dan son et, li ena tou sa bann kiksoz la. E li pa fizik sa. Kan Allah inn poz li lakestion pou li konn lesans de sa vi, li inn reponn. E li finn, dan sa repons la, li finn reazir an sasan kifer li pe existe. E li finn rekonet so Rab, li'nn temwagne. Bala, shahidna. Zot finn reponn, bala, sertennman. Shahidna, nou temwagnon ki ou nou met e nou, ou bann serviter. Nou bann serviter. Savedir nou bizin fer seki Allah kontan e pa fer seki, nou pa finn et, nou pa pe existe pou fer seki nou, nou kontan. Nou pe existe pou fer Allah kontan. Sa, lesans de notre vie. E Allah inn kre nou pou nou konn li. Kan nou konn li, ki vedir nou rekonet li osi. Nou kone, nou rekonet. E nou viv an exekitan se zord. Sa se insan, le sens de la vie de l'humain, c'est de reconnaître so Rab e fer seki Rab kontan. Bas. Hazrat Hakim Akhtar rahmatullah alayh inn dir koumsa, sa seminman ver Allah la kapav rezim an de ti mo. Ne pa fer so Rab ankoler. Pa fer so Rab, so Segner, ankoler. Bas. La li pe exprim le sens de sa vie. E li viv le sens de sa vie, li viv sa vi, li viv lavi. Li viv la. Kan li azir koumsa, li pe viv antan ki imin natirel. Me kom nou finn kit lemond dezam, nou pas dan enn lot mond, dan le vant de nou mama. E di vant de la mama, nou revinn dan enn mond teres, sur la planète Terre, pas du monde des âmes au ventre de la mère, du ventre de la mère sur la planète Terre. E kan nou ariv sur la planète Terre, tou bann kiksoz ki nou trouv otour de nou, dan lanvironnman ki nou viv, la plipar dantre nou, nou finn et denatire. Denatire, nou bliye. Nou finn oubliye kot nou sorti, ki promes nou fer avek nou Rab, e nou viv, nou oubliye, nou viv avek nou prop pasion, pasion, bann dezir, bann instin, ki parfwa bann instin animal, parfwa bann instin pli ba ki animal, exsepte bann ki Allah fini gid zot. Allah li fini gid bann anbiya, bann profet. E bann profet, Allah finn swazir zot pou mintnan zot finn realize zot imanite. Allah donn zot laprofesi, enn limier spesial ki inn akord zot dan zot leker. Se avek set limier la ki travay la fer. Savedir apel lezan ver zot natir, ver Allah, ver zot bi pou lekel Allah finn kre zot. E rapel zot, perfeksionn zot, reform zot, ziska tan ki zot osi zot apresie lavi. E sak profet inn fer tazkia krwayan, zot, bann krwayan de zot epok. Alhamdulillah. Mintnan sa tazkia la, pirifikasion, reformasion, ena enn prinsip. Savedir, pou fer tazkia, fodre ke le mozaki, le vre mozaki, li, otomatikman, li ena sa limier, nour, la limier profetik. Sak profet, li vinn avek set limier profetik la. Ek enn mision bien spesial, amenn lezan ver lalimier, tir lezan dan lenwar, teneb, lobskirite, lignorans, e amenn zot ver lalimier, ver haq, ver laverite, ver lamour, ver larmoni. Sa se travay de bann anbiya. E set limier profetik ki Allah inn akord zot, ti pe viv avek sa limier la, atraver lakreasion, le kreatir d'Allah. E bann rapel zot, zot sans, le sans de zot vi. Ki serman zot fini fer, kel pak zot fini fer avek Allah. Nou ti finn gagn kontak avek Allah. Nou resanti atraver sa kontak la, premie kontak la. Premie kontak, nou finn resantir lapwisans, labote d'Allah, lagrander d'Allah. Parski linpak de l'Être suprême sur notre conscience, sur notre être, li inpregn notre être jusqu'au plus profond. E kan nou finn ariv dan dunya, sur la terre maintenant, kan nou gagn bann rapel, ki nou ete, ki nou bizin fer, kot nou bizin ale, Donk, le travay de bann mozakki, se de reveye se dezir, set swaf de konet. De konet les bienfaits qu'Allah fini akord sak insan. Donk, avek se rapel la, kan se zan de lalimier, ke se swa le tan de profet, le tan de sahaba, e azordi le tan de awliya Allah, les héritiers de cette lumière prophétique, Nour-e-Nabouwat. Si kelkenn, set limier pa finn pran nesans dan son leker, e li pran nesans kan gagn kontak avek les gens de la lumière, la chaîne initiatique par la lumière. Se zan de lalimier, zot pou rapel le chercheur, le salik, linsousian, le neglizan, le peser, le but de sa vie dan lexistans. Revey set swaf, se dezir ke Allah fini kom enn lagrenn fini seme dan nou leker. Nou apel li lagrenn de lamour. Allah fini sem set grenn de lamour dan nou leker, afin ki set grenn la, li pou fer nou rapel les plus beaux moments ke nou fini viv avek Allah. Lagrenn de lamour, mintnan, kan le mouzakki, Allah inspir zot, kan zot rapel nou le sans de notre vie, an mem tan, egiz set swaf la, nou fer revey set swaf la, ki souvan li andormi. Set swaf li andormi. Kan zot revey set swaf la, avek enn ar, e kan set swaf li reveye, otomatikman, kan laswaf reveye, li pe anvi goute, bwar, konsome, pran konesans des trésors infinis d'Allah. Lorske set swaf, par zot sazes, eveye dan nou, e vivan dan nou, kan eveye, e vivan, e laswaf ena so demann, son atant, ki li dezir. E dan lakonpagni de se mouzakki, zot pou ansegn nou se kwa le dezir de set swaf la, ki li pe rode. E seki li pe rode, zot pou ansegn nou le vre, afin ki nou pa tom dan lilizion de seki nou pe rode. Laswaf la, dizon, li pe anvi, li pe dezire resantir ki ve dir être aimé par Allah. Laswaf la, sakenn de nou, ena dan nou leker, li pe anvi santi ki ve dir être aimé. Me laplipar de zan, zot ena sa dezir de se sentir être aimé. Me kan zot pou rod sa lamour la, zot pou rod sa lamour la avek enn kreatir kouma zot. Swa Layla pou rod être aimé par Majnoun, swa Majnoun pou anvi et eme par Leila. Alor, se mo Zaki la pou rapel zot ki sa, latant de set swaf la, ki finn et reveye, ki pe dezire et eme, pe anvi, ki pe dezire santir ki vedir et eme. Par ki? Par Allah. Zot pran konsians ki sa leker la, li pe atann lexperyans de lamour. Pe anvi viv lamour. Me pou viv lamour, fodre Allah li dekrete, li deside fer nou gout so lamour. Allah li kontan nou, li. Me selman, ki reper nou ena pou dir ki Allah pe kontan nou? Santir. Nou kapav imazine, nou pe dir mem nou kontan Allah. Ou demann ninport kel krwayan, zot pou dir, be nou kontan Allah. Me si ti sinp koumsa, Allah pa ti pou dir dan Koran avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "Qul", o Profet, dir zot, "In kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni." Si vremem zot pe deklare, zot pe dir, zot pe pretann ki zot kontan Allah, Allah li konn nou plis ke noumem. Li'nn fabrik nou. E tou nou bann parol ki nou pe dir, tou bann kiksoz ki nou pe pretann vizavi de nou Rab, Allah li kone, li dir, ou bizin kone ki ou pe dir, seki ou pe dir, si li vre ou li fos. Ou pe dir ou, me oumem ou pa kone ankor si seki ou pe dir li vre, ziska kel degre li vre. Koumsa, Allah li dir avek Rasoul salam, dir zot, pe pretann, wi. Me lamour, li pa koumsa, sa. Kan Allah li pou fer nou gout so lamour. Lerla kan nou pou goute, kan nou pou goute, nou pou kone si sa lamour. Me kan nou pou goute, pou dir, sa se lamour. Lamour mem, li pou ansegn nou, mwa sa. Me Allah, li pe anvi mem nou gout sa, li. Kondision ankor ena. Mem prinsip, dir zot swiv, swiv twa. Dir zot imit ou, fer kouma ou. Lerla mo pou kontan zot. Mo pou fer zot gout mo mohabat. Lerla zot pou kone ki mo kontan zot. Alor, prinsip la, kot li ete? Dan Al-Fatiha. Siratal ladina an'amta alayhim. Zwenn bann muzakki la, bann inisiater de lalimier. Ansegn nou lalimier. Ansegn nou nou Rab. Ansegn nou lamour. Lakonesans divinn. Kan finn revey sa laswaf la, pe ansegn nou, pe ed nou pou diriz, pe gid nou pou dir kouma nou bizin diriz sa laswaf la. Kouma nou bizin exprim sa laswaf la. E Allah li fini met sa bann prinsip la dan Koran. E bann pretandan, pa pretansie, hein, pretandan. Bann aspiran. Zot pe anvi gout mo mohabat. Al ver mo bann awliya, mo bann piara. Bann seki mo deza kontan e ki kontan mwa. Li normal, kan Allah kontan nou, nou pou kone kouma Allah kontan. Nou pou trouve kanmem nou pa merite. Kouma Allah inn kontan nou, nou pou santi nou vreman, kouma dir, pa meritan, indign, indign nou santi. E malgre sa, malgre nou, Allah pe kontan nou. Malgre nou, Allah pe kontan nou. Me sa telman lamour Allah pe kontan nou, sa lamour la pe deborde. Enn rekonesans reveye dan nou, enn gratitid. E nou viv sa bann moman la. Kouma eski kan nou pe viv sa, kan Allah pe kontan nou, nou pe goute la, nou pou per kiksoz, nou pou gagn traka kiksoz la, li pa posib sa. Kan nou pou resantir lamour d'Allah, prinsip la, li vinn ansam, li la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Donk, Allah li anvway sa bann mouzakki la, mouzakki la fer sa travay de tazkiya, reformasion. E zot ansegn nou kouma nou bizin plas nou lintansion kan nou fer kiksoz. Plas nou lintansion kan nou fer kiksoz. Si nou pe anvi exprim seki ena o fon de set swaf la, ki li pe dezire li? Inikman Allah. Li pe dezir tawhid, enn intimite. Kan dir intimite la, se ant li ek so Rab, li pa kontan partaz sa avek personn, ni Allah. Ni Allah pa anvi partaz sa avek dot. Seki li pe partaz avek enn, li ant li e sa enn la. Lintimite. Me sak awliya, zot ena enn xas intimite. Sakenn son intimite. Enn kiksoz ki traverse ant Allah e son amoure. Seki li kontan. Bien. Sa se wousoul. Kan li finn atenn le bi. Ou viv, ou viv vreman mintnan. Ou viv avek lamour d'Allah dan leker, avek set limier ki nou finn resevwar afors de pirifie nou leker, nou konsians, nou panse, nou lintansion. Koriz nou. Kan nou finn pran konsians de nou mankman dan lakonpagni enn mouzakki, kan nou dir mouzakki, se enn sheikh kamil, kelkenn ki finn realize, ki finn et anvwaye par Allah ver lezimin, anver le kreatir, afin ki seki pe rod lalimier, pe rod lamour d'Allah, avek sa dezir dan zot leker, kan zot pou trouv sa bonbonn ou sinon boutey divin la ki pe traverse, parfin la pou leve. Kan sa bann personn, bann boutey divin la, sa bann personn kan pou koze la, kan zot fini bwar la, kan zot pou koze la, ou pou santi sa parfin la. Nou fini bwar, pe koze, son fason koze, avek sa parfin ki sorti la, li dir, "Be sa, li sort dan tavern sa." Pe arive, seki pe rakont mwa, mo pa pe konpran nanye, me mo pe soule. E mo kontan, mo res ek li mem, li pe rakonte mem, rakonte mem, mo pa pe konpran nanye, me mo kontan ekout li. Fini soule. Pou rekonet zot par parfin ki sort dan zot labous la. Parfin pa trouve sa. Santi, resanti. Si ou pa'nn santi osi, ena bann kalite parfin, ou pa santi, me selman kan ou marse, ou mars koumsa, an zigzag. Ou tourne, danse, ou kontan, ou pa kone pou ki fer, me ou kontan, ou leker kontan. E sa dimoun la, kan ou imazinn li, li aport ou enn plezir dan ou leker, enn kontantman dan ou leker. Me preskripsion de bann mouzakki pou bann salik, bann aspiran, bann aswafe, bann deziran, bann ki dezir, dezire, le dezire. Allah, se le dezire. Preskripsion ki zot donn nou aktielman pou nou lepok. Rozi halal, li bien grav e bien inportan, neseser pou rant dan sa semin. Koz laverite. Manz halal, koz laverite. Fer faraiz, wajibat, sunnat muakkada, apre res avek pese. Sunnat muakkada, wajibat. Pou bann zom, labarb enn pwagne, trwa kote enn pwagne. Moustas fodre pa li depas le bor de la lev siperyer. Kapav fer li prop, swa avek sizo tondez. Netway bien moustas. Fodre pa, ne serait-ce, fodre pa moustas li depas rebor lalev lao la, siperyer. Pantalon pou bann zom, sevi dekouver. Pa pantalon ou longi, ou mem pa kourta, semiz, et cetera. Fodre pa bann zom zot sevi kouver. Ek soset kapav, bot kapav. Me pa bann vetman, non. Pagn, setadir longi, kourta, pantalon, izar, sa fodre pa kouver sevi. Me par kont, bann dam bizin kouver zot sevi, zot seve, zot lagorz, zot pwagne kouver. E pou semine dan lavwa spiritiel, pou devenir enn Allah so wali, enn awliya Allah, parmi bann awliya Allah, alor li neseser pou nou ki nou observ enn strik vizilans pou nou regar anver bann non-mahram. Kontrol regar, bes regar. Kontrol lapanse, kontrol leker. Parski parfwa, nou kontrol regar nou. Regar inn tap lor enn ghair mahram, nou bes regar. Me inn gagn letan tir foto, memoriz sa vizaz la, sa lekor la. E kan finn memorize, lerla nou refer enn vizion. Nou fer enn vizion avek bann inisiativ personel, konpozision personel, promenad. Ou trouv li dan enn plas, me selman aster par imazinasion, ou amenn li. San komanter. Donk, kontrol lapanse, kontrol leker. Dir leker, se lapanse ki bizin kontrole. Nou lintansion, nou panse. Parski par lapanse, insan kapav fer boukou kiksoz. Ribat osi par lapanse, nou pans koumsa, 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 koumsa. Kontrol lapanse. Nou verifie nou tajwid, eski nou'nn aprann, nou konn ase? Ou sinon nou pe dir ankor parey, nou pe dir par ker, nou pa kone si sad sa, si sin sa, pe dir par ker. Nou bizin reaprann a lir korekteman avek bann pronons bann let kouma il fo e avek le reg demande. Tajwid. Kan tou sa, Allah finn donn nou tofik, nou pe fer, demann asistans avek Allah pou ki li donn nou tofik fer nou faraiz. Aster, faraiz, wajibat, sunnat muakkada. Fode nou aprann ki kiksoz li faraz, ki kiksoz li wajib, ki kiksoz li sunnat muakkada. Pou sa, ena bann ki finn aprann, bann spesialis ladan. Ki kiksoz ki halal, ki haram. Pa nek dir bizin fer bann faraiz kan ou pa kone mem ki kiksoz ki faraz, ki kiksoz ki wajib, ki kiksoz ki sunnat muakkada. Nou deplase, nou ena bann muhaddis, bann profeser, bann finn aprann, zot responsab. Nou al ver zot. Se a nou d'aller ver zot, aprann avek zot. Aprann tajwid avek enn qari, ki limem li finn aprann, ena bann vre qari, zot finn et dan sa lasenn inisiatik ki remont ziska Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma inn ansegn bann sahaba pronons sak let avek bann reg. Pa aprann tajwid ou makharij avek bann ki inn aprann sur le tas, pa finn et, pena enn sertifika de enn qari sertifie dan sa lasenn la. Ou mem pou gagnan. Tajwid. Apre, res lwin avek pese. Fer lefor, res lwin avek pese. Fer toba. Fer toba, tou nou bann mankman ki nou ena, nou bizin fer toba. Gran pese, ti pese, fer toba, fer toba, fer toba. Kan toba kase, refer toba. Apre, kan nou pe fer efor pou mintenir sa bann disiplinn la, li enn disiplinn, bann reg ki nou bizin respekte, akonplir. Parski kisa ki ordonn nou? Nou Rab. Wajibat, sunnat muakkada, e tou sa li koresponn, tou se lord d'Allah. Pran konsians, e nou, sa ankor mo insiste, se enn devwar pou nou ale ver bann ziris, bann muhaddis, bann ki finn, bann spesialis, bann masla, bann reg ki zot finn aprann, ki zot kone, aprann bann reg la avek zot. Bann ki finn aprann bann sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann ki finn lir tou sa bann liv hadis, Tirmizi Sharif, Bukhari Sharif, Ibn Majah, Muslim, et cetera. Enn personn ena shok pou fer reviv sunnat Rasoulillah. Kouma li bizin konesans? Bizin aprann. Ale, serse, lir. Tou sa se pou satisfer, pou apeze laswaf ki ena dan sa lagrenn de lamour la. Afin ki li reponn a lapel d'Allah atraver sa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni." Ena enn Allah, so lapel la, li pe anvi Fer nou profit so mahabbat, fer nou gout so lamour. Li montre nou sime. Be enn sinser, ki li bizin fer? Li pou rod ayer. Kot li pou rod sa? Dan son fason. Inposib sa. Inposib. Dayer, nou finn aprann ki andeor sunna, andeor swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn sime ouver. Samem sime, sunnat, pou nou lepok, fini la. Tout sime, tout lavwa fini ferme. Kan dir tout lavwa, lavwa tawhid, Allah inn anvoy bann profet par isi, par laba. Sakenn avek zot spesialite. Me prinsip pou amenn zot ver Allah, ver lalimier. Sohbat inportan. Pou ki tousala, seki nou pe fer, nou pe respekte, nou pe observe, otan nou pe fer, otan nou pe anvi fer, nou pe lite, seki Allah fer fasil, seki Allah nou pe trouve li ena difikilte. Parfwa nou site, nou ena mankman dan nou, nou bizin rekonet nou koupab avek imilite e demann maaf avek Allah. Tazkiya. Dan set limier profetik la, Nour-e Nabouwat, ki provien de ker de se mozakki la, tou lezepok. Mintnan, nou bizin konpran ki nou pe koz pou nou lepok, ek bann prinsip. Sa limier ki provien de ker de se mozakki, set limier la, ena laverite, se enn lot limier, laverite ki sorti. Se par laverite, par laverite ki bann mozakki pou fer nou goute, pou manifeste devan nou, swadizan aswafe ou aswafe. Ok? Kan zot pou manifeste set limier la, haq, se la ki nou pou gout haq. Kouma? Bann panse ki nou ti ena de nou, bann kozitasion personel, nou bann resers personel, nou bann analiz personel, nou bann prezize, nou bann, kan zot pou manifeste haq, bann parol haq, ou lalimier haq devan nou, tou sa bann panse ilizwar, pa fonde, insanse, pou disparet. E haq la, li pou fer enn limier dan nou leker, pou eklere nou leker. E Allah pou fer nou trouve dan nou leker enn limier vre osi, ki ena koneksion avek sa limier vre la. Par lalimier ki nou pou trouv lalimier dan noumem. Me sa, Fatiha la, li neseser sa. Tazkiya. Tazkiya, kouma li fer? Par sa limier Nour-e Nabouwat ki ena dan leker de bann mozakki, laswafe li vini inb. Lefet ki li pe ale vini la, Allah fini may li la. Malgre li pe esey kontrol so nafs par limem, ou mem avek konsey, li kone so nafs la, ki li pe eseye, li ariv a enn sertin nivo. E Allah, li pe, par barkat de sa sohbat la, louvertir la pou fer. E li pou profit de sa Nour-e Nabouwat la. Li pou resantir dan so leker lalimier, laverite, haq, la hidayat. taqwa. Parski li agir avek taqwa la, par lalimier, barkat de bann muttaqi, li osi, li trouv sa prinsip la, la. Konpran sa prinsip la, la. Se lalimier la ki li pou elwagn batil. Dan nou konsians, bann panse pa pou reste la. E leker, kan pena bann interferans ki pou deranz leker, ki pou fer eklips devan leker, leker la pou disponib pou resevwar sa limier la. E kan resevwar sa limier la, otomatikman, ki li pou trouve? Lalimier, haq, labote, lamour. E lagrenn de lamour, li finn et aroze par lamour. Ki pou arive la? Lanbriyon, lanbriyon, sa lanbriyon, kouma kapav dir? Sa anbriyon de lamour la, li pou gagn kouma enn radiasion. Kan li gagn radiasion koumsa, lanbriyon pou met li an enn tranbleman la, enn sekous. Parfwa, larm koule, pa kone ki fer. Explik sa ou. Larm koule. Ouvertir inn fer. Sa linstan la, parfwa li pli rapid ki enn zekler. Me larm la, ki kalite vites li arive, li finn inpe roule la. Allah. Sayyidina Muhammad. Sa se bann evennman. Sa se levennman. E toultan nou atann sa. Kifer? Moulakat. Avek kisannla? Ah, avek lamour, avek Allah. Lir bann poem, bann asik, bann amoure, bann divana, bann mastana, bann ivre damour. Nanye pa inkiet zot, ni blam, ni finans, ni konsiderasion, ni loner. E pourtan, zot pa konsider zot. Pa kapav. Panse la, li fini abolir sa. Si sa panse vinn, ki pe ariv ou la? Hawla wala. Li vinn enn waswasa, a enn nivo. Apre, ou proteze ek sa bann panse la. Allah, li protez nou. Sers konsiderasion, li vinn aberan, li vinn absird. Ki konsiderasion ou pe rode? Kan ou pe santi Allah pe kontan ou, ou pe kone. E, me selman kouma ou santi ou? Inb. Ou pena nanye, ou pa merit nanye. Me ou finn santi sa kiksoz la. Ou santi. Ale ou viv li enn, de, trwa fwa, e ki tout lavi mo pou reimazinn sa bann moman ki mo'nn goute la. Ki, eski nou pou dir, be, ayo, pa fasil, 3 zour mo pa'nn manze, e sinon, be, bannla pe donn mwa taklif fizik, mo ena problem lasante. Non. Kelkenn ki fini gout lamour d'Allah, ale enn, de, trwa fwa, li'nn goute, hein? Me ki li pou fer, li? Majnoun. Li pou remazinn sa bann moman ki li ti pase avek Allah. Sa bann kares ki li ti gagne avek Allah. Li pou remazinn sa, li pou kapav miltipliye li par imazinasion. Gagn traka, pa gagn traka. Okontrer, lamour pou deborde dan so leker. Pa oubliye sa bann preskripsion la, bann marmolat bizin lir, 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 kifer nou pou profit plis avek sa silsila. Li donn nou tigit pou lir, me montre nou solidarite, nou nesesite de resevwar set ansegnman la de ker a ker. E ki nou lien la, nou bizin ranfors li, met ankor bann bar de memwar dan nou disk dir, afin nou perfeksionn nou lozisiel. Kwaki pare seki nou resevwar, li kapav ilozik. Subhanallah. Mintnan, nou finn fer enn rapel de la tazkia, de la pirifikasion. Mintnan, inshallah, nou vini, nou ale. Ya Rab. Ya Karim. صل على سيدنا ونبينا ومولانا. Nou finn bien tande la, not bien, medite. Parski nou ekout bann zelev, zot tout, pa enn sel labous, inshallah. Mwalim Fayaz pou rapel inpe son experyans e bann ansegnman ki nou finn ekoute. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. Se apropo de sa dekre la, dekre d'Allah, ki li dir, ki lalwa ki linn fer, pa fer lalwa lor li. Dakor? E konbien exanp nou pe trouve dan Koran mem? Safoura radiallahu taala anha, lepouz de Hazrat Nabi Mousa alayhi salatu wassalam. Enn krwayan, kan so profet dir kelke soz, li oblize ekoute, exekite. Me kan Mousa alayhi salatu wassalam finn rankontre Allah, limem ki ti fer? Allah dir li koumsa, Mousa, ou pa pou kapav trouv mwa. Be pa enn lord la? Li pe dir, mo anvi trouv twa, Allah. Allah pe dir li, ou pa pou kapav trouv mwa. An kelke sort, pe dir li koumsa, pa poz sa kestion la ankor. Me sa, laswaf ki dan lamour la, li ena so lalwa, li. E li, li fer so lalwa. Li dir, non, be Allah pe fer manier. Persiste, li. Me Allah, li konn tousala, li pou kriye avek Mousa alayhi salam, linn kriye, linn repros Mousa. Pa'nn reprose. Inn dakor avek li. Inn apez li, so demann. Dir, ok, regard. Si mo pou manifeste enn limier lor sa montagn, si lamontagn la res an plas, alor tu me verras. Ok, li atann. E kan li trouv sa fenomenn la, li dir, "Allah, korek." Li pa pou demande ankor aster la. Me, kan Allah dir li koumsa, sa limier ki'nn traverse, inn frap ou vizaz, ou lekor. Me li finn, radioaktivite divinn finn inpregne Mousa alayhi salam so lekor, son et. Lerla Allah mem, li ki kone ki pe arive la. Li dir, "Be la ou pe ale la, danzere pou bann dimoun. Ou vinn danzere pou lasosiete la. Tou dimoun pou, si zot trouv sa limier ki ena lor ou vizaz la, zot tou zot pou perd zot lavi. Aveg." Jalali sa. Me Allah li Hakim, li saz. Pe ansegn Mousa kouma bizin fer. Aster li ariv devan son epouz, Safoura radiallahu taala anha, pe rakont so zistwar. Kouma li'nn fer, li'nn fer, li'nn fer, finalman, vwala. E so vizaz koumsa. Kwa, sou sa parda la, kouvertir la, ena lalimier dan la, lor vizaz. Mousa alayhi salam dir, "Wi, me fini dir ou ki ou pe perdi li. Sa ki limier la, li pou vinn aveg." Non, vreman, ena lalimier dan la, lor vizaz la, aveg la, pa'nn tande la. Laswaf la, seki ena andan la, sa ki pou koze, fer li koze. Ti be, kapav fer kiksoz. Ki ou pe rod dir la? Ki ou pe rod fer? Pa'nn tande ki mo'nn dir? Dir non, be, nou negosie. Dir be, mo ena de lizie. Pa fer nanye. Mo ferm enn lizie, mo get avek enn lizie, mo ferm lot. Si mo perd enn, mo pou perdi enn. Mo anvi trouve. Fer mwa trouve. Ye parda hata do. Se sa vwal. Kan Mousa alayhi salam inn avans so vwal, so kouvertir, Safoura ti pe get avek enn lizie, li'nn dir li pa'nn trouv bien. Li'nn ouver lot, toulede lizie, so lavi inn perdi, vinn aveg. Zot trouve sa? Lamour, kan li abit leker kikenn, li pou fer so lalwa. Regard Bilal radiallahu taala anhu. Kan sa inn rant dan so leker, Rasoulillah sallam pa'nn dir, dir dousman, sekretman. Pa dir avek lavwa ot, non, fer li an sekre. Li enn lord, Rasoulillah sallam. Abu Bakar, anbasader, pe dir, Rasoul sallam, li dir. Me ki ti finn rant dan leker Bilal? Lamour ti finn rantre. Li fer so lalwa. Koumsa, konbien lexanp? Firaon, so de mazisien. Zot inn imit Nabi Karim, Nabi Mousa alayhi salatu wassalam. Kan zot finn rekonet laverite ki seki Mousa, sa mision, Mousa, levennman ki'nn arive avek serpan la, bann la inn rekonet, dir non, sa li vre sa. Ki zot inn dir? Sa li vre sa. Sa se pa lilizion, se pa tronpey sa. Li vre sa. Zot inn trouv vre, toultan. Zot inn temwagne. Zot inn rekonet. Alor leker inn ouver. E bann ki'nn trouv laverite, inn pa'nn aksepte, pa'nn temwagne laverite. Ki'nn ariv zot? Leker la ki'nn arive? ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Allah protez nou avek sa. Kan nou trouv laverite, mem zafer sinp, rekonet, ti vre seki ou dir la. Se pou ansegn zot lamour, kouma li ena so prop lalwa, li. Sa aprann, sa se, subhanallah, Allah fer fasil pou nou, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou Rab, Rabbul Alamin, e nou Rab ki pe manifeste so bote dan lakreasion atraver so bann eli ki li finn swazir zot leker pou manifeste so hub, so lamour. E Allah subhanahu wa ta'ala pe konble nou par so faver, nou bann aswafe du dezir d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki aswafe pou dezire le dezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe donn nou tawfik vinn dan prezans de manifestasion de so hub e de bote, de so bote. E kouma nou Sheikh pe, avek tan de presizion, li pe fer lektir de sa nour ki Allah subhanahu wa ta'ala pe devers dan so leker, afin ki atraver sa bann parol inspire ki nou Sheikh pe partaze avek nou, nou osi nou parvenir ziska leker de nou Sheikh e ziska nour d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou Sheikh pe explik nou hub, lamour, dan tou se aspe, so bann kondision, so bann realite, samem enn sign ki nou Sheikh, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li gout lamour pou li koz lamour. Parski se lamour mem ki fer bayan de lamour. Pena enn lot lalang ki kapav koz lamour, exsepte lalang de lamour. E enn lexanp pou nou, alhamdulillah, basharat ankor, bonn nouvel pou nou, bann mourid, an dot mo, bann pros de nou Sheikh, bann ki pre avek leker de nou Sheikh. Zedi dernie, alhamdulillah, ti ena enn bayan a Port-Louis dan Khanka, dan Ibadat Khana. E alhamdulillah, nou fer khidmat Sheikh. Nou ariv dan Ibadat Khana, e kan Sheikh li laba la, li vinn transforme, li vinn Khanka. Nou fer enn, alhamdulillah, Sheikh inn, e nou pe ale dan vwatir, kelke konversasion, bann parol ki transmet bann limier, ki fer bann ouvertir o fon de nou, alhamdulillah. Nou esey prezant seki nou goute avek Sheikh dan loto. E lerla Sheikh inn fer so bayan. E kan bayan inn fini, alhamdulillah, tou inn goute. E parmi bann pros, ti ena enn frer. Li ti deza vinn dan Khanka enn sel fwa, isi. Dapre mo konesans, enn fwa li ti vini. Li ti asiz a larier, li ti apiy li. Nou remarke enn koneksion, enn ouvertir inn arive o fon de li. Ler bayan inn fini, pe partaz biryani. E sa ler ki'nn arive la, tou dimoun parfin pe degaze, tou dimoun rod biryani. Me nou imazinn nou ki li'nn goute. Kot latansion ditou pa dan biryani. Li vinn asiz kot Sheikh, enn ti group par devan. Li pe atann moman kan li pou kapav exprim seki li'nn goute. Li pa pe kone kouma pou exprime, li demann ijazat, Sheikh poz li kestion, kisannla, li'nn fer enn introdiksion. Dir linn deza vini, li intel, abit tel plas. Me la, li pe rode, telman sa li for o fon de li. Alhamdulillah, li ti pran baiat. Li ti pran baiat. E Sheikh ti fer nou, alhamdulillah, donn nou lokazion pou renouvle nou baiat e tou bann nouvo, bann aswafe, inn gagn lokazion pran baiat. E la, li demann ijazat, li dir, "Be, mo kapav dir enn zafer?" E li pa pe kone eski, li dir, "Mo pa kone eski mo bizin dir li, mo pa bizin dir li, li bon," me li, telman sa for li, lamour la inn fer so lalwa. Tro for pou li, li dir. Koumanse lerla, li koze, li dir, "Ou kone, mo'nn vwayaz inpe partou, partou, me la partou, partou dan Moris." Li deza pran baiat avan. Alhamdulillah. Li dir, me selman kan li asize dan majlis, kan Sheikh ti pe fer bayan, li dir, ariv enn moman, li santi so leker inn ouver. Li dir, limem li temwagne, li dir, li enn dimoun ki li dir, difisil pou so larm koule li. Li dir, so natir li koumsa. Li dir kan so leker inn ouver, li dir li pa'nn kapav retenir so larm. So larm inn koule, inn deverse, inn ale, li'nn gout enn kiksoz ki spesial. Alhamdulillah. Me li'nn fer sa ti bayan la, Sheikh, mashallah, li dir ki se Allah ki'nn fer li trouve. Nou Sheikh, li rant dan leta de imilite. Sa se bann bon sign ankor, alhamdulillah. Se Allah ki'nn fer ou trouve, Allah inn fer ou goute. Mashallah. E li pe asize, li pa pe ni anvi manz briani, e li dir li ena pou al travay, li ena enn randevou, e li dir li pa anvi ale, li anvi res la mem kot Sheikh. Li rerod enn lot okazion, li dir, "Be, mo kapav dir enn zafer, mo pa kone eski gagn drwa, pa gagn drwa, me mo kapav dir." Sheikh donn ijazat, dir. Lerla li dir, kan li'nn trouv Sheikh ti pe fer zikar, li ti pe fixe Sheikh so vizaz moubarak. Li ti ariv enn moman, li'nn trouv enn nour inn aparet lor vizaz Sheikh, enn nour for inn aparet. E kan li pe dir sa, li dan enn leta, parski li, se sa lamour ki'nn fer li trouv sa bote la, nour, ki pe fer li koze. Alhamdulillah, li, fidelman, li pe swiv lademann de sa lamour ki ena ofon de li. Alhamdulillah. E li'nn temwagn sa an direk, ti ena trwa, kelke frer devan, nou'nn temwagne, mwa osi mo'nn tande sa. E li la, li'nn koze, li'nn dir, alhamdulillah. Li pa swiv. Li manipile par lamour ki pe fer li arive. Jazakallah. Jazakallah. Pa gagn letan swiv mem la. Lamour la, li fer nou azir koumsa. Nou vinn instriman de so volonte. Subhanallah, jazakallah, astaghfirullah. Se lamour la ki dominan, ki, kouma nou Sheikh dir, li fer nou vinn instriman. Se li ki, so lord marse, se li ki imam. Alhamdulillah. Jazakallah. E lamour kot li sorti? Dan Koran, kan nou gete, "Inna Allaha yuhibbu, wallahu yuhibbu." Se Allah. Se enn manifestasion d'Allah subhanahu wa ta'ala dan form damour. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, apropo d'Allah, "Inna Allaha yuhibbul jamal, inna Allaha jamil yuhibbul jamal." Allah yuhibbul jamal. Subhanallah. Dan majlis kan nou pe tann Sheikh koze, alhamdulillah, li pran form, ena fwa nou konpran, ena fwa nou pa konpran, ena fwa li pase kom enn ekler. Me seki sir, seki nou gout lamour. Sa sir. Alhamdulillah. Ena fwa nou pa kone, nou gout lamour, me selman nou kone, pa kone kan li'nn vini, kouma li'nn vini, me seki nou kone, li'nn vini. Nou ena sa yakin la. Me alhamdulillah, prinsip de lamour ki Sheikh pe ansegn nou, nou vini pou Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gout so lamour, li manifeste enn bote avan. Kan enn bote manifeste, jamal, bote, nou vinn la, nou santi, nou trouv enn bote pe manifeste vizielman, oubien nou feel enn bote pe manifeste, nou santi nou aspire, atire par sa bote la. Sa bote la mem, li ena enn jazb ladan. Nou ebloui, emerveye, nou resanti. Ariv enn moman, dan kontanplasion de la bote, ariv enn moman, Parski le but, se pa labote. Ariv enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa hub la manifeste. Hub, lamour manifeste. Telman li sibtil, nou pa kone kan, kouma, se Allah ki fer sa. Se pa dan nou kontrol. Kan hub la manifeste, la hub la ki kontanple labote, e labote peti a peti li disparet, finalman li kontanple limem. Hub kontanple hub mem. Lamour kontanple lamour mem. Nou vinn zis enn spektater la. Kouma nou sheikh dir, enn instriman. Se sa. E la kan hub manifeste, se li ki imam, li ki so lord ki marse. E hub osi, kan nou dan sa leta la, pa nou ki kontrole. Se Allah ki kontrole. Ariv enn moman, li fer enn asansion. Aprose, aprose, aprose. Ziska ki ariv enn instan, nou dan prezans Allah. Santi ki Allah so prezans, so sintete, so qudsiya, e nou santi li donn nou enn lord. E la nou inpwisan, nou volonte pa marse la. Se lord la ki exekite, nou finn, qalbul mu'min arshur rahman. Kouma dir nou finn vinn kot arsh la. Zis lord ki marse, e kan lord nou, sami'na wa ata'na. Exekision, toutswit. Lexanp, kouma nou sheikh inn donn lexanp dan Koran, bann anbiya. Kan zot ariv sa stasion kot la zot dan prezans d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa lord la, li telman li vinn pwisan, enn jalal, li dominan, zot oblize exekite. Volonte pa gagn letan vini. Nabi Ibrahim alayhi salam gagn lord dan rev, li pe fer zabh de so garson. E dan tou sharia, okenn papa pa gagn drwa touy zot garson. Me eski linn poz lakestion? Me eski linn met so volonte, linn met so persepsion, eski linn met sharia? Non. Imazine nou kot Ibrahim alayhi salam ti ete. E dan ki leta linn reste? Pou ki li pa'nn doute, so volonte pa'nn manifeste ditou. Linn pran so garson, li la, Ismail alayhi salam. Ismail alayhi salam osi parey, volonte, so volonte rasionel, lintelizans, intelek, sharia osi. Parski Allah so lalwa ki dominan. E mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan kav de Hira, evennman ki'nn arive, seki linn trouve. Kan Jibril alayhi salam inn dir li lir, ma ana bi qari. Me kan linn dir li lir, iqra bismi rabbika alladhi. Se Allah ki'nn fer li lir. Subhanallah. Dan kav de Thawr, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Dan sharia, nou aprann se enn de bann prinsip de baz de sharia, maqasid, maqsad, se kan nou lavi an danze, nou sap nou lavi. Haram vinn halal. Mem si konsom enn kiksoz haram, labwason alkolik, si nou lavi an danze, li vinn halal pou nou sap nou lavi. Se enn de bann maqsad, de bann bi de sharia, sap lavi. Me kan Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dan kav de Thawr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so bienneme, so sahib, so sheikh, ki alonze la, ena serpan, riwayat skorpion. Li ti kapav sap so lavi. Li ti kapav servi sharia. E Rasoulullah sallam, enn ti moman, nou kapav get enn kout. Halal. Dapre sharia, li jaiz. E dan sertin ka, li kapav vinn wajib pou sap nou lavi dan sharia pou fer enn kiksoz koumsa. Me selman lamour ki'nn domine. E lerla mem kan lamour domine koumsa, lerla nou trouv bann mirak, bann karamat, bann kado spesial manifeste. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve, kan sa larm la inn port lor so lazou, li leve, kan li trouv sa senn. Imazine nou Ki feyz inn sorti, ki hub inn sorti, ki nour inn sorti. La, nourun ala nour. Lerla mem mirak, so saliv moubarak, shifa. E sa li vinn enn tras pou nou tou. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ankor pe dormi. Namaz. Ler namaz pe fini. Sharia la pe bizin fer namaz dan ler, bizin fer namaz dan ler. Me lamour la ki dominan. Ler asar inn fini, li pa'nn kapav bouze. Lamour la ti for. Ler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve, avek enn ishara, li fer soley releve. Ler namaz retourne. Sa se fana fi Rasoul ou fana fillah, enn nivo kot lamour ki dominan. E sahaba ankor, dan batay de Uhud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dam, so disan moubarak, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn lord la, pran li, al met li dan enn plas sir, al anter li dan later. Donn enn lord, li ena al par deryer, kouma li pou kapav? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so, tou seki sorti depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pak, pir, prop. Li pe anvi les, enn serten moman, enn lide inn aparet de fouy later, met li ladan, dapre lord. Pa pe kapav. Finalman, li'nn aval li. Lezot sahaba, inn trouv sa grav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn lord, li pa'nn exekite, pran li, amenn li, ya Rasoulullah, pas li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konpran lamour li. E Allah, imazine Allah subhanahu, li, ki kantite li, li konpran lamour aster. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi parey, mem langaz. Li dir li, kot ou met li? Li dir li, me kot ou dir mwa, ou met li dan later, sa nou kre avek later, nou. Nou met li dan enn plas ki bien safe. La, lamour la mem fer, alhamdulillah, fer li vinn halal avek enn klervwayans selman. La Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn basharat, sa lekor ki ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nar pa pou kapav tous li. E zame li pou malad. Sa bonn nouvel. Ankor boukou lexanp koumsa, kouma nou sheikh, seki pe explik nou, nou imazinn nou ki nou sheikh pe goute kan li pe dir sa. E ki li'nn goute pou li kapav dir nou sa. Nou, nou pe zis imite, pe tande, pe dir, me alhamdulillah. Sa konesans la, se bann konesans, fode ena nour nubuwa mem pou kapav koz enn langaz nubuwa. Se langaz nubuwa, se langaz Mousa alayhi salam avek Allah subhanahu wa ta'ala sa. Se langaz de bann nabi, mursalin, ki'nn gout lamour d'Allah, ki koz koumsa. E langaz de bann sahaba ki zot inn gout lamour d'Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam transmet sa lamour la dan zot leker. Alhamdulillah, sa langaz la, alhamdulillah, nou pe tann li, se fode sa nour la dan leker de nou sheikh. Alhamdulillah. E la nou ena sa dezir ki, sa lintansion, sa ve, ki inshallah, nou osi nou gout sa lamour la, sa nour la, e nou osi nou koz parey. Kase, ranze, inshallah, nou fer bann ti erer, nou sa, me inshallah, li mem li pou fer nou koze. Sa avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann sa dua la. Jazakumullah khair. Sa, sheikh finn dir mwa, ale ansegn lamour d'Allah. Subhanallah, nou sheikh, so sheikh. Nou pe trouve, so dua, so tawajjuh, nou pa kone ki Allah met dan so leker, pou dir sa bann parol la, kot enn kiksoz nou pa kone, nou pa ti ena pretansion mem fer enn travay parey. Kot nou pou kapav, lamour mem pa ti kone ki ete sa. Kouma imazine, mo etone ankor ziska zordi. Subhanallah. E Hazrat, vwala, ti dir nou sheikh, seki rant dan leker, al partaze. Seki rant dan pwatrinn. Savedir, li, li'nn fini, alhamdulillah, trouve ki'nn rantre, lamour ti fini rantre. Alhamdulillah. Jazakallah. 11h26. Abi sa fer dua. Bizin donn enn ti gout. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا مجلسنا. اللهم متعنا بفيوض شيخنا اللهم ارحمه، اللهم اجعله من الأكابرين ومن الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم احفظه، اللهم زد له حبه، اللهم اجعل حبه سببا لحبنا إليك يا الله، ولحب النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من لدنك محبة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا قلوبنا إلى حبك وإلى حب النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل السكينة والطمأنينة والرحمة والبركة علينا وعلى أصحاب هذا البيت. اللهم ارزقه حبا كاملا. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم اجعلهم من الصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اصلح أولادهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. قال الله عز وجل في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.